ꯊꯥꯖ ꯍꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯖꯦꯝꯁ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯊꯥꯖ? ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ? ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯊꯦꯡꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯊꯥꯖ, ꯍꯥ, ꯍꯣꯏꯗ, ꯆꯠꯂꯁꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯊꯥꯖ꯫ ꯖꯦꯝꯁ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯀꯣ, ꯊꯥꯖ꯫ ꯍꯣꯏ ꯗꯗꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖ ꯖꯦꯝꯁ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯖꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯖꯣꯏ, ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯣꯜꯅꯤ ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯖꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯇꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯕꯕꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯅꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯖꯣꯏ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯟ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯞꯅꯤꯡ ꯀꯞꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ꯫ ꯕꯕꯥ, ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯇꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯖꯣꯏ, ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ, ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯤꯡꯗꯦ, ꯊꯤꯡꯁꯨ ꯊꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯖ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯖꯣꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯍꯣꯝꯗꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯀꯔꯤ ꯍꯣꯝ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯍꯣꯝ? ꯖꯣꯏ, ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯍꯣꯝꯅꯤ, ꯃꯥꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯆꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯕꯕꯥ, ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ꯫ ꯖꯣꯏ, ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯔꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯨ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯕꯤꯒꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯈꯤ꯫ ꯖꯣꯏ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ, ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯌꯨꯗꯣ ꯊꯛꯎ, ꯅꯪ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯖꯣꯏ ꯍꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯑꯣ, ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯐꯩ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯣ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯔꯝꯂꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯝꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯐꯣꯟ ꯑꯣꯞ ꯂꯩꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯅꯤ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯆꯥꯎꯕ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯆꯠꯄꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ, ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯍꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯕꯕꯥ, ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯍꯦ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯕꯕꯥ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯗꯧꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯕ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯕꯥ꯫ ꯍꯣ ꯍꯣ, ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯅꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ, ꯇꯨꯀꯠꯆꯩꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯁꯤꯗꯤ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ꯫
La'o, changlase. Chak charurase. Sum phagi taubanida. La'o, chak charurase. Asumna thoibi chauba chak chaba sangki. Asumna college yorakle. Gari adu college manungda thausilai. Gari adu khamlaga gari adudagi kumtharai yamnana. James, Thazagi thong adu mapandagi hangdokpiri. Thaza bag ama yalaga gari dagi kumtharai. Principal gi katamna makhoi ani lakli. College ki satra pumnamak tingak ingnari Thazada. James, Sir, amukta changjarake. Principal, ibunga, changbirao. Sir kaina kaubirakanuta. Principal adusu mamay laithorakpada James ki nakanda lepliba Thaza ubada makhongdagi makok phauba tu chungkhiba khanghaude. James, Sir, ngakpigano. Thaza, changbirao. Principal ne khurumo. Thaza, Oza, ai khurumjari. Principal ado mitludagi pirangsu sintharakli lepa laitana laimai thakta pop tari. James, Sir, kaidawbire kaplabadi. Principal, James, ipana khangi nakhoigi wari adubu nahongnana ningsingaklibani mahak ase uraga phamuse aduda ibema phamu. James, Thaza, phamli tharamliba chakuri aduda Principal kai ming kauba ichade. Thaza kawe oza. Principal, Thaza haiba. Minga sakka phije laiteng pumnamak maitegi laiteng base. Phanek setuna college asida lakpase aikhoi gidi kaya da chawthoksaningai oiribano. James, Sir, mahakti kaisu khangjadabani. Aduna Sir na loina sinbiyo. Principal, mapalam asida larik tamba laklaga kaya amana ngausinari kana amana ngauduna leiri. Adubu Thaza nahakti yamna ingna nongdol thaki Thazagum maitegi asengba dress ngakta setuna lakli. College ta phau. Takninga yauroi haiba ikhangi. Nangonda. Aduni miramda nakhoina nasagi traditional ngakna nasagi nat oiba dress selabadi miramgi mina nakhoida henjinba ngamloi kaisu. Nakhoibu hena ikai hangoina chatkani. Thaza, hoi oza, ai adum ngamanaba tausage soidana. Principal aduna hairaklami. Phare, roomda chacharuro. James, nanga taklo. Asumna Thaza, James, Thazagi katamna changki. Principal, asuk ningthijana phajaba saktamni. Makhoigumba kayana mireibak asida larik tamlaklabadi kayada ikai khumnagani. Amuksu khangaudana kapli. Home adu yaure Joy kumtharai aduga Thazana piramba card ama utli. Security, Sir, changbiro yani. Joy khong hek thangjenbaga pungangakna yenggadaba amada yengduna laikhre. Joy, asuk phajaba mafam asidi imana pokpadagi aidi amuk hana udri. Tapna changlakli home adu yengbada asuki matik phajai upal wapal kayana maningdamna haurare. Malangbagi liri silakpada leisatam libi leirang kayana harau mathoi karakli. Home adugi direct center da murti amakhak sarari. Murti adu yengbada asuki matik phajai yengbagi pen banaide haibayai. Piktak tauba pukri amasu home adugi leiteng haplari. Sum sangakpada angang kaya ama sanaduna leiramli home aduda. Joy, oh, angang kaya su thamle na sidi. Thaza, nahakse angakpani ko. Asuk pukjel chawba ay hak thainadri. Nupigi punsida aina nangbo thagatli. Aina soidana nang nahalaktri phawba home ase yengsilagani. Angang mayam ado chentorai. Angang macha amana. Pupu, kay haigi haibano, kana hangbano. Angang aduna nungsina hangjari Joyda. Joy, kanghaude, miludagi pirang sinthakiba. Ha,
Noidi, layba kayam kuire. Angang aduna kumai. Khara kuire layba pupo. Pupo, aikoy chiche thaza lakbra. Aikoy misto lakbra pupo. Noktuna hairakli, Joy. Nakoy chiche thaza do. Magi lairik makha tamba chatkre. Pupuda nakoy mayambu sinanaba thamlambanine. Aiga layradawbaniko. Angang mayamdo chap manaba khonjelda. Hoy pupu, haina khumlakli. Angang mayamdo ujaraga, Joy, awaba kokpa haibado oiri. Joy, kayada nungaikre, ngasi ase, aina sida lakpase. Asumna punchi se, lelabadi, kayada nungaigani. Ija thazana, adubu tauramle. Aina soidana, home ase, apauba, home ohengani, laybak mayamda sakanghangani. Adubu, home asi mahakna, karigidamak linglibano haibadudi, aina hangkigani, magi mapamda. Mathamoida khanjari, kapsu kapjari, Joy, adudi, ngasidi pupuna, ahan bahom asida lakpagi, nakoy na apamba, ensang amatang hayu, pupu laybige. Angang mayamdo, jab manaba khonjelda, Miss na thongbiba, sawri samthongdo, yamna hauki, madu thongbiyo pupu, haina, hauna launa hairakli. Joy, mathamoida khanjay, kayada chamchakraba, angang singnone. Ahauba chagi haide, chamthong chagi haine. Ado, nakoy mayam, nga thongba, yen thongba, chaningdro. Mayam maraktagi, angang masak yamna nungsiba, maya khara hoba amana, marol suboy sudaboy. Upo, akoy di, ahauba chaba yade, akoy miss na, thau chaba isa pati hai, aduna chaba yadiye. Joy, kayada phazana, lamjing lamkrabano, asuk nauriba mahakna. Angang mayamse, mamagi saklon lauduna thambiri. He Isor, nahak nga thazada pibiriba, thauna angakpani. Phare adudi, ngasidi, pupuna nakhoygi samthong thonglani, yare ko. Jab manaba khonjelda, hoy pupu. Angang mayamna Joy khazaida sikpiri. Matau adu uraga Joy di, khambangamda sinthari. Kayada nungaikraba numitno, ngasidi, kayada nungaire. Layna, kana oirabano? Ibema, ay thazagi pabungni, mana layba adugi hostelgi mapuni. Layna, adudi pabungsi Joy natpidabra. Joy, hoy mani, harauba amagaloy na hairakli. Layna, angang mayam, nakoy layrik tawthokluro. Nakoy mayamna, larik lay suning tamlaga, nakoy na matik chaba, lamdam asigi phamnaiba ama oiraklaba kanda. Home asi, nakoy na among salay kadabani. Amadi, laybak mayam, layraba mayamgi kathukadabani. Masina nakoygi amata ngayraba pandam oyuko. Jab manaba khonjelda angang sing aduna khumlakli. Joy, tawriba niyom ngangliba wangang angakpa phangli Joy di. Ibema na kana. Layna, pabung, ay thazagi mamanabini. Ay mapam asida layrakpa khara kuijare. Home asi saba hurakpadagi layrakpani. Joy, icha thazagi mamanabi. Nahaksu, icha thazagumna maringjel, mathauna layramgani haiba, ipana thazay. Asuk nauriba nakhoyna, asigumba lambi asida, khong thangjinduna, kana layjadraba angang singbu, senaba, larik laysu tamhanba, asi ubada, ipadi pele. Layna, pabung, ay hakso, yam fataba mi ama oirame. Adubu, thazaga tinaruba, loinaruba, satminaruba dagi, punsida, ohongba kaya laki. Punsi haibase, kayno khangaki. Aigi ita thazagumba ama, tinarubada, ay chakthokpa phawki. Aigi mangluraba punsi, mahakna mikap thokhanduna, nungayba ipagda punsise pusinbiri. Mahaki kathopa gunda, aigi iphamda, mahakna, sinabirami haibayay, pabung. Yam phai, ichagi wa tabada. Aina home asibu, amuk kahena sakhonanaba, aina semgani. Masida, icha layna aso, mateng pangbiyu ko. Layna, ay soydana mateng pangsage. Aysu,
lamdam asigi mahikna changkraba misak amani. Nusi polum haiba ma ithaka thangatpa phatte haiba. Thabak tawrubana ai sirage khanki. Adubu thajana aibu kanbikibani. Kap kap tuna hairakli Joyda. Joy phare. Haukrabadi haukrasano. Kaisu khanjiluranuda. Ado ngasidi ipana chak ensam ngamge ko. Kaigi pabungna ngamgane. Aikhoina tawjage. Mapi ado taithoktuna hairakli. Paisa nungsadi kamai kamai tawri. Kadaidagi lakli. Leina angakpa thaunani pabung thajase. Mahakna hai aingonda. Mahak auto thawi. Adubu selsu haina sizinai. Nongmagi phangakpa paisa aigi ifamda loina sinai. Home asida laklaga. Leiriba angang mayam ase uraga. Mahaki pothafam oikibani pabung. Paisagidi mana mayam thamlame. Mahaki account desu thame. Aingonda pi account desu. Angakpa thaudokni. Tahaidraba wahai kayani. Paisa mayam adusu ibema da sinai. Ibema na haina sizinai. Masidi haina sizinaba ama changi. Pukchel sengbi ama mahakna thamlamba sinasu hena pharibanine. Icha thajagi matau tamba ngambagi ipana thagatli ichabusu. Leina phare pabong changbirao magi kada leibiru lao. Hoi hoi. Asumna Leina thajagi kada joibu pusinbiri. Somdana thaja class da famduna larik nthijana paduna leirari. Yengbada pukning khuba saktamni haibayai. Phajariba masak aduda mapalamda lairik tamjarabasu masagi nat phije setpa phanek setpa aduna amuk hena phajabagi mathakta phajaba amasu hapli haibada haimanba thokloi. Mingda thaja kaubagum masaktesu amakpa yaudraba thajagumbani haibayai. Thaja lairik pana pana mapisu sintharakli lairik mayekta tasilari. Karigida makapliba haiba kana amatana khangde. Isor mahaktana khangamgani. Nakandagi Liri. Hi, you are Manipuri. Thaja mapi adu sataithoaga. Yeah, I'm Manipuri. Liri noktuna konchinjai thajada. Yam nungaijare. Maitai masa aikoi thingnabase. Adusu ka amata da phaminabase. Aigi ming Liri. Nangi mingdi kai kauge. Oh, yam nungaye. Aigi mingna Thaja kawe. Liri Thaja haiba yam phajaye mingse. Thajada Thaja male. Ado nangdi nasaksu yam phajai. Nangi dress sidi yadre. Ado aikhoina setliba asigum setlo.